mi welson ni Heini yng ngwasg y lolfa tal-y-bont ger Aberystwyth. Heini Gruffudd ydw I. Dwi'n dod o Abertawe a dwi'n ysgrifennu llyfrau I ddysgwyr, I bobl sy'n dysgu Cymraeg i'r lolfa. Dechreuais I ysgrifennu yn y ganrif ddiwetha, amser maith yn ôl. Y llyfr cyntaf oedd Welsh is Fun. Nes I Welsh is Fun yn 1971, 41 o flynyddoedd yn ôl. Ar y pryd, o'n I wedi dechrau dysgu Cymraeg, ac oedd y llyfrau wel I ddysgwyr yn sych. Ac o'n I wedi meddwl, wel, mae eisiau cael llyfr syml, tipyn bach o hwyl, a wedyn trwy lwc yn y lolfa, roedd Elwyn Iwan, cartwnydd da iawn, yn gweithio. Ac fe wnaeth Elwyn Iwan y cartwnau yn arbennig o dda, ac mae'r llyfr yn gwerthu o hyd. Wel, doi beth o'n i'n trio wneud. Un oedd y patrymau yma, cadw nhw'n weddol syml, ond beth arall o'n i'n trio wneud oedd defnyddio Cymraeg oedd yn cael ei chlywed. Nawr te, mae'r rheolau Cymraeg, llenyddol, Cymraeg llyfrau, yn hen ffasiwn iawn. A does neb yn siarad Cymraeg yn ôl y rheolau gramadeg. Beth I chi'n wneud? Wel, mae'n broblematig iawn iawn I bobl sydd yn dysgu yn ôl gramadeg John Morris Jones neu gramadeg Cymraeg a di chi ddim yn clywed y Gymraeg yna yn cael ei defnyddio ar y stryd. Felly, mae rhaid cael stwff I ddysgwyr I bobl sy'n dysgu sydd yn agos at beth maen nhw'n clywed ar y stryd. Dwi wedi sgrifennu, wel, dwi ddim yn siŵr, efallai 15, efallai 20 o lyfrau I bobl sydd yn dysgu. Yr un diweddara yw Live Welsh. Wel nawr, yn Live Welsh, dwi'n trio rhoi patrymau mae bobl yn eu clywed nhw ar y stryd. Dwi ddim yn defnyddio rydwy, dwi ddim yn defnyddio dwy, dwi'n defnyddio fi, fi'n mynd. Nawr te, os ych chi'n gwrando ar bobl ar y stryd, fel na mae bobl yn siarad. Os ych chi'n gwrando ar bobl y cwm, fel na mae bobl yn siarad. Wel, pam mae rhaid I bobl sy'n dysgu Cymraeg dweud rydw I'n mynd? Na, mae'n well iddyn nhw dweud fi'n mynd. Yn y diwedd, mae'n dyfodol ni gyda'r bobl sydd yn rhoi ymdrech enfawr I dysgu'r iaith. A gyda nhw mae'r dyfodol bendant.